1. septembril avab uksed Tallinna Muusika- ja Balletikool Muba, kus asub õppima 675 õpilast. Majas on kasutatud tipptasemel tehnoloogiat ning õppida saab parimatel instrumentidel. Kool asub 23 860 ruutmeetril ja pea igas ruumis ootavad seni nägematud tehnilised lahendused. Ülesanne oli krõbe ja kui te käisite ringi nendes saalides ja klassides, mis olid Pärnu maantee poole, siis on seal tõesti saavutatud selline tulemus, et sa näed seda liiklust aknast, vaatad, kus tramm läheb mööda, aga sa ei kuule seda. Muusika- ja balletikooli ja Georg Otsa nimelise Tallinna muusikakooli ühinedes Mubaks soovivad koolijuhid anda meie õpilastele võrdseid võimalusi nendega, kes välismaa tipp muusika- ja balletikoolides käivad. Me tahame selle keskkonnaga luua selle, et ma tean, ma kogesin seda Mubas. Tähendab, ma pean tegema nüüd nii, sest mul on juba kogemus olemas, mida ma siin kogenes. Ma kogesin Steinway klahve, ma tean, mis see tähendab. Ma kogesin seda väga head põrandat, mis tähendab hüppata suures ruumis. Ma tean, et mul on konkurentsi võime olla minna näiteks konkureerima suurele lavale või truppi, mis kasutab suurt lava. Hoones on maailmatasemel õppe, harjutus ja esinemistingimused. Lisaks klassi ja harjutusruumidele mitu saali, stuudio, ujula, sisehoov ja õpilaskodu, kus saavad elada väljaspoolt Tallinnat tulnud õpilased. Populaarsemateks erialadeks on klaver ja viiul ning rütmimuusika. See oli meie väga kindel soov, et see kunstiga tegeleb, ehk siis muusika ja tantsuga tegeleb maja õppehoone, et see saaks kesklinna. Ja mille pärast, just selle pärast, et me oleme üleriigilise vastuvõtuga, et kõikidel oleks võrdne tee ja teiseks, et me ise asuksime lähedal muusikakadeemiale, Estonia teatrile, kõikidele nendele kohtadele, kus meie õpilased igapäevaselt võiksid kohal olla ja vaatamas käia. Hoone, kus hakkab õpetus saama suurem osa tuleviku Eesti professionaalsetest muusikutest ja tantsjatest, autorid on ateljeer Thomas Buscher Austriast ning 3+1 arhitektid. Sisearhitektuuri autoriteks on T43 meeskond ja maastikuarhitektuurse lahenduse on loonud tajuruum.